Oke. Bawa air di dalam ember. Cakep. Airnya mendidih menjadi kalbu. Artinya? Eh, kamu nggak usah GR. Karena followers kamu belum sampai 1000. Bersolek di atas perahu. Cakep. Kalau jelek jangan belagu. Yuk, yuk Pangeran, yuk sama saya aja. Apaan sih? Sombong atas kekayaan dan kekuasaannya. Lo tuh pantasnya bukan jadi manusia. Lo tuh pantasnya jadi belut. Pangeran! Pangeran apa? Kenapa Pati lama sekali memanggil Cenayang? Hei, kamu! Iya, Raja. Kalau sampai kamu berdusta dan mencelakakan Pangeran Dava, kamu tahu akibatnya kan apa buat kamu? Nggak bisa lihat matahari besok, Raja. Betul. Ini adalah hal yang mustahil. Hal yang mustahil, Raja. Diam kamu. Mulut-mulut saya. Siapa kakek itu? Berani-beraninya mengutuk anak saya menjadi belut. Ayah. Raja, maaf saya terlambat dikarenakan macet. Ini saya sudah membawa cenayangnya. Jadi ini cenayangnya? Salam Baginda Raja. Saya rajanya saya. Maaf Raja, matanya rabun. Apa yang bisa saya bantu Raja? Cuci, ngepel, masak, siap. Kok ngepel nyapu? Sampingan enggak? Ini kalau Raja butuh, saya ada kartu nambahin. Sini, sini. Jadi begini, kamu ini saya panggil untuk membantu saya. Karena anak saya Pangeran Dava telah dikutuk menjadi belut. Jadi belut? Saya ingin tahu, siapa kakek tua yang sangat kurang ajar mengutuk anak saya dan apa sebabnya? Baik, akan saya bantu lihat. Di hidung dong, biasanya kalau nyium di hidung, kok di kuping? Suka-suka saya. Iya juga sih. Telinga saya menangkap aroma-aroma sinyal kesombongan. Pangeran Dava telah bersikap sombong terhadap seseorang. Dan orang itu adalah seorang kakek sakti yang tinggal di penghujung hutan. Kakek tersebut mengutuk Dava menjadi belut untuk memberinya pelajaran. Seperti itu, Raja. Lalu, bagaimana agar bisa mengembalikan wujud Pangeran Dava seperti semula? Sebentar. Pangeran Dava akan kembali ke wujud semula jika ada seorang wanita yang mencintainya dengan tulus. Emang ada seorang wanita mencintai seekor belut dengan tulus pula? Benar-benar gak masuk akal. Mata batin saya takkan pernah salah. Ya Tuhan, cobaan macam apa lagi yang kau berikan kepadaku? Izin, Baginda Raja. Ya Tuhan, kembalikan Dava anakku! Pangeran kok kayak nggak ada masalah, adanya jadi belut. Buat apa dipermasalahin? Lagian, kalau Pangeran Dava nggak ada, semua harta warisan jadi milik gua. Nih, mau kemana? Nenek mau keluar rumah, nggak betah di rumah. Capek dimarahin sama kakek terus. Lagian nenek dikasih tahu nggak ngerti-ngerti. Sakit hati, tau nggak sakit hati? Baperan sih. Kan kakek cuma bilang, jangan cuci piring di toilet. Kakek juga ngapa? Selimut nenek dijadiin anduk. Lah nenek ngapa? Sarung kakek buat ngelap piring. Orang biarin. Nek, kek. Jangan berantem kenapa? Malu diliatin tetangga. Udah deh, nenek mau ke danau aja, mau ngobrol sama ikan encu, ikan cerek. Nih nenek mau ngasih dia roti. Nenek mah gitu. Giliran Encu dikasih makan roti bagus. Kakek dikasih makan roti yang udah bulukan. Eh, jangan Pak Tona lo. Fitnah. Udah deh, saya mau pergi. Meme ikut. Udah, Meme tunggu aja di sini. Nih jagain nih, engkong lo tadi bawa kucing. Meme ikut aja. Kek, bukannya dikejar, malah didiemin. Kakek udah nggak kuat lari. Ngap. Lagi pula ini asam urat kambuh lagi. Lagi tadi kakek makan sahurnya banyak bener. Ingat umur, Kek. Asam urat jadi kambuh kan? Mumpung gratis. Bopong nggak? Yaudah, Kek. Sini, Kek. Mana sih? Kek. Anak-anakku. Yuhu. Nah, nih, ah. Pada makan di anak-anakku, pada kenyang deh ya. Makannya roti agak kering nah. Biar gak makan lumut aja lu pada. Nek, tolong Nek. Itu siapa yang ngomong tuh? Nek, ini aku di hadapanmu. Selamatkan aku, Nek. Hah, selamatin? Emang lagi ulang tahun loh? Aku ini dikutuk sama kayak kakek. Tolong aku, Nek. Hah? Dikutuk? Nanti aku ceritain. Sekarang ambil aku. Jadikan aku anakmu. Bentar. Ini gue yang gila karena udah tua apa bagaimana ini? Kok belut minta diangkat jadi anak, yang ada kucing minta dipiara. Jadikan aku anakmu, terada imbalannya. Ah, ya udah, nenek bawa kamu sekarang. Tapi jangan bilang sama siapa-siapa. Seharusnya aku yang bilang begitu. Ngaco nih nenek-nenek. Ah, ya udah, nenek bawa ember dulu ya bentar. Nenek lupa bawa. Tunggu sini. Bunyi apaan sih berisik banget? Mana sih? Ayah kira nenek, nggak taunya kucing. Udah diam, lagi sibuk nih, lagi sibuk. Sibuk aja sama panci butut, wajan gosong. Katanya mau ngasih makan ikan di danau, ngapa pulang lagi? Hah? Ini kan rumah aku nggak boleh pulang ke sini. Ya boleh. Nah ya udah. Tapi ngapain ngacak-ngacak perabotan? Ini lagi nyari ember, tau gak sih di mana naruhnya ya? Lah itu ember. Mana? Oh no. Aduh, bener-bener. Mana? Oh no. Nggak kelihatan. Di tangan belah kiri. Oh, ini ember. Keren topi. Ember buat ngangkat air dari sumur. Si Kelly aja nu suruh. Minggu kemarin lu nimba air, ikutan ke bawah sama timbaannya masuk ke sumur. Ayo mau ngangkat anak. Hah? Mau ngapain ngangkat anak? Kambing di kebun aja nggak keurus. Pan ada cucu kita noh, si Meme sama si Kelly. Siapa? Kelly, Meme. Siapa itu? Kucing. Ya cucu kita dong. Mulai deh pikunnya. Hah, cucu? Perasaan aku baru sweet 17 kemarin. Ini nenek-nenek minta gua rukiah juga nih. Lo mau ngangkat anak siapa? Itu baru nemu belut di danau. Nah, pengen aku angkat jadi anak. Kok tumben ya? Tumben apaan? Tumben gilanya kamu. Nyari gara-gara ya sama aku. Lagian ngapain belut lo angkat jadi anak? Kirain diomongin nggak terima. Dinasehatin malah ngebantah. Gila ngajak-ngajak. Deh. Biar lu waras, nah gue yang gak waras ngalah. Balik, yang waras yang ngalah. Terus lu deh, capek ngomong. Nek, Kek, jangan berantem mulu ngapa? Maunya apa sih pada? Nenek pengennya ngangkat belut di danau jadi anak. Hah? Gak salah tuh, Nek. Gak salah, pokoknya nenek pengen ngangkat tuh belut jadi anak, gak? Kalau gitu, Kelly resign deh jadi cucu nenek. Jangan Kelly. Ntar yang nemenin kakek dalam kewarasan ini siapa? Tahu, Kek. Lama-lama Aik berasa kagak waras deket nenek mulu. Aduh, Mama lapar nih, pengen makan nih. Cucu kakek, sabar ya. Kan buka puasanya ntar jam 12. Kan Meme setengah hari puasa. Meme lapar. Tahan dulu ya, bentar lagi lohor. Udah kumur-kumur pakai teh manis. Aduh, cucu sama bini sama errornya. Sepertinya sekitar sini deh. Tapi kenapa nggak ada ya? Nenek bawa apa? Lele bisa ngomong lo. Enak aja lu. Hah. Ngagetin aja. Kalau sampai jantung nenek kena bagaimana? Nenek bawa apaan tuh yang di ember? Ikan. Ikan kepo aja lu. Duh. Lu punya saya. Gua gak kenal ya sama lu pada lu. Jangan-jangan lu mau... Oh, mau ngerampok lu ya nih? Bawa senjata tajam. Enak aja senjata tajam. Ini mulut, Nek. Tapi tajam. Ah. Tapi itu ikan apaan, Nek? Ih, nanya aja ini kan belut. Mau gue dapetin dari danau. Ini ada capnya nih, tuh. Nggak percaya lo. Kita beli, Nek. Bela beli lo. Ini punya aku. Udah. Nggak usah pakai segala ngerayu-ngerayu aku. Aku ada yang punya, ah. Nek, asal nenek tahu, itu belut jadi-jadian. Ih, lu jadi-jadian. Kali aja itu belut jelmaan dari pangeran. Halu lo, pangeran-pangeran. Oh, gue sembur angus lo. Udah, nih belut mau gue angkat jadi anak. Lu minggir. Nek. Contoh nih. Mudah-mudahan aja yang dibawa nenek bukan belut pangeran. Makan yang banyak. Timang, anakku sayang. Oh. Nenek Tuir, Ai kan bukan bayi. Hah? Kok lu bisa ngomong? Ya elah, Nek. Kan kita udah ngobrol pas ketemu tadi. Lupa ya? Pikun kali ini orang. Oh iya. Lu siapa? Kok bentukan lu kayak ular? Aduh, si nenek pikunnya ini bener-bener akut. Kan ayah yang tadi nenek bawa dari danau. Ayah belut, Nek. Tuh, lihat tuh kayak lama-lama makin aneh ya. Itu mah nggak aneh. Yang aneh tuh belut. Kok bisa ngomong? Nenek masak belut ya, Kek? Nenek kayaknya baru dapat sahabat baru. Udah antepin aja. Enaknya tuh belut diapain ya? Lilitin ke muka lu. Ya enggak lah, enaknya juga dibakar kalau nggak digoreng ya. Iya, Kek. Nenek suka belut goreng. Ngomongnya jangan gede-gede, ntar nenek nengok. Ayo tebak aku siapa, ayo. Aduh, si nenek udah jangan error dulu, Nek. Kamu kayaknya enak kalau dimasak. Aduh, ayah salah nitipin diri ke orang nih. Malah ke nenek-nenek pikun. Nek, saya jangan dimasak, Nek. Duh, baterai di tengkuk nenek kayaknya belum diganti nih. Ya Allah, tolong belut ya Allah. Bentar. Nek, Nek. Lagi ngapain, Nek? Ngeradio. Nanya lagi. Radio? Radionya kayak ember. Nek, ntar buka puasa pakai apa? Ini ada nih belutnya. Dibikin balado belut atau digoreng kering gitu, enak. Kalian ngapain di sini? Tadi katanya nenek mau masak belut. Lah kata siapa? Kalau nenek lagi ngobrol sama anak nenek, ikan. Sayang ah. Kalau anaknya belut, ayah belut juga dong. Sembarangan aja. Ini kayaknya belut jadi-jadian nih. Daripada nih belut bikin masalah, mendingan kita goreng aja. Atau kita buang aja sekalian. Jangan sekali-sekali berpikiran jelek ya sama anak aku. Anak kamu? Udah, masak aja, Nek. Bener tuh. Mendingan dimasak aja nih belut. Semenjak nih belut ada, nenek suka ngomong sendiri. Lu yang gue masak, mau. Sudah jangan ngomong lagi lu. Nenek sama cucu sama-sama kepalanya pada keras. Kelapa kali keras. Au. Kasih nanas biar nggak keras. Emang daging pakai nanas. Nuh, si Nesa kemana lagi ah? Lontong. Tolong, tolong. Aduh, ada kucing lagi. Hush, hush, hush. Hush. Ya elah, badan ayah gemeteran, kayak belut listrik kesetrum dirinya sendiri. Duh, Bang Belut, Nesa taruh kulkas aja kali ya? Jangan dong. Ntar abang mati kedinginan, abang kan kagak bawa jaket. Oh, yaudah, Abang Belut, Nesa taruh di kamarnya saja ya. Yuk. Mau kemana? Kita mau ke acara pestanya Pangeran Heru. Kagak update banget sih. Itu acaranya kemarin. Hah? Kemarin? Jadi acaranya bukan hari ini? Bukan, Mbak. Aduh, udah modal dandan cantik hari ini. Taunya bukan hari ini juga acaranya. Kalian berdua siapa ya? Pangeran Heru, kenalin nama ayah Jihan. Hai Pangeran, nama saya Shirley. Akhirnya ya, Pangeran Ayah keluar juga. Hey, stop. Nggak usah sok kecakapan deh lo yang mau ngerebut Pangeran Heru dari aku. Hey, jaga ya rahang Anda, Nona. Jangan belagu dah lah. Sok famous banget sih. Biarin aja, yang penting hidup ayah tuh barokah sentosa selamanya. Ingat baik-baik ya. Kemarin lo tuh udah ngutang dasar 3 biji sama Aye. Terus kemarin juga lo minjem uang Aye buat beli bakso beranak dalam kubur. Oh, fine. Aye keluarin semua bon utang lo di warung yang Poleti. Aye jabarin semuanya. Strawberry mangga apel, sorry. Shirley kagak level. Nih, lihat catatannya. Semuanya tertera di sini, tercatat dengan rapi. Lo kan minjem duit gue. Lihat nih. Baru kali ini saya direbutin oleh dua wanita. Biasanya si Dava mulu. Coba kalian berbalas pantun, yang menang dapetin saya. Oh, oke. Aku mulai duluan gitu kan ya. Oke. Bawa air di dalam ember. Cakep. Airnya mendidih menjadi kalbu. Artinya? Kamu nggak usah GR. Karena followers kamu belum sampai 1000. Bersolek di atas perahu. Cakep. Kalau jelek jangan belagu. Yuk Pangeran yuk sama saya aja. Apaan sih? Gara-gara lu nih. Gara-gara lo. Kamu apaan sih? Besok-besok aku males yang ngajak kamu gaul ke party, mingle. Malu-maluin tau gak sih? Hello, yang malu-maluin tuh siapa sih? Lagian ya, kamu jadi orang tuh jangan suka ada yang ngerebut hak milik orang lain. Kalau nggak ada kamu, pasti Pangeran Iru udah jalan sama aku. Kok dia miss call aku? Jangan bohong ya kamu. Coba lihat aja. Ih. Meme kenapa melamun? Meme kangen belut. Hah? Kangen belut? Kakek nggak pernah dirinduin. Rindu mau belut. Apa sih jelek mulu? Emangnya sambel colek? Lihat nasi Meme, pengen belutnya balik lagi. Yang pengen belut tuh balik, nenek apa Meme? Meme lah, tuh gara-gara kakek sih. Sini, pengen goreng tuh belut. Ini kasihin dia sama orang mau di hutan. Ya bagus. Lah, belut itu kan perlu pertolongan, kek. Gitu sih kakek, kagak ada perkehewanan. Heh, nenek. Itu belut pan laki-laki. Gimana rasanya? Punya bini lebih memperhatikan makhluk laki-laki lain. Please, aku udah bilang sama kamu kalau belut itu udah aku angkat jadi anak. Hah, lihat nggak tuh? Cucu udah 2, masih pengen laki-laki lain aja jadiin anak, belut lagi. Ah, udah, susah ngomong sama laki-laki. Susah ngomong sama nenek. Lu. Diam. Lu. Riza! Hei, Dia mau ketemu belut. Iya. Besok kakek beli ini pasar ya. Yang bisa ngomong. Waduh. Iya. Nesa! Nesa! Iya, Kak. Nesa, hewan menjijikan ini kenapa masih ada sih dalam ember di rumah? Buang, Nesa, buang. Ini. Ini apa sih berisik-berisik? Hah? Udah malam ini. Itu ayah, si Nesa masih aja nyimpen hewan melata dalam ember di rumah. Hewan melata? Ular? Bukan, Pak. Ini belut. Mendingan kamu buang. Kalau kamu nggak mau buang, biar ayah yang buang. Bang! Abang di mana? Abang belum kasih sinyal dong. Abang di mana? Bang Belut! Kasih sinyal dong, abang di mana? Abang! Bang, kamu di mana sih? Semoga kamu baik-baik aja. Ya Allah, kalau ayah sampai di sini, habis ayah jadi santapan elang, ayah ikhlas. Tapi ampunin dosa-dosa ayah pada semua orang. Nesa, ini abang. Abang perlu tabung oksigen. Abang! Awas! Abang, maafin Nesa ya. Gara-gara kakakku, kamu jadi begini. Bang! Abang! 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 Hah? Apaan sih? Wajahku sudah kembali tampan dan rupawan. Selamat, Anda dapat kejutan. Udah, jangan diem aja. Anterin aku menemui ayahmu. Ayo. Kamu siapa? Ah, udah deh, yuk. Hebat dia bisa ngomong. Ayah. Kenapa? Ayah ngeliat Nesa nggak? Ke pasar kali. Hah? Pasar? Sok rajin banget sih. Buka puasa kan juga masih lama. Ngapain ke pasar pagi-pagi? Ya mungkin ada keperluan lain. Nesa! Nesa! Masakin air panas dong. Mau mandi nih. Nesanya kagak ada. Lu buat aja sendiri. Idih, masak sendiri? Males banget. Assalamualaikum, Ayah. Waalaikumsalam. Ya. Pangeran Dava. Ini siapa kok datang-datang manggil ayah? Dia Pangeran Dava. Pangeran? Ah, iya ayah, ini tuh Pangeran Dava yang lebih famous daripada kakaknya, Pangeran Heru. Terus kenapa datang-datang manggil ayah, kan belum pernah ketemu? Calon mertua, saya bakalan ngelamar anak bapak, Nesa. Hah? Anak? Ah. Hello, dia itu cuma pembantu di sini. Pangeran dibohongin sama dia. Saya nggak pernah bilang kok kalau saya anak bapak. Pangeran sama pembantu, mending sama saya aja. Saya siap kok dipinang pangeran. Heh, junior, nggak mandang senior kayak kamu. Saya mencari wanita yang tulus dan tidak memandang saya hanya dari rupa ataupun harta, yaitu Nesa. Apakah bapak mengizinkan kalau Nesa saya bawa ke istana dan saya jadikan istri saya? What? Gimana ya? Ya silakan aja sih. Yaudah, Nesa, kalau begitu ayo kita ke istana. Sebentar ya, aku ambil baju-bajuku dulu. Nggak usah. Biar baju-baju kamu itu disumbangin ke kaum duafa aja. Nanti saya akan memberikan kamu baju yang indah dan cocok untuk dipakai seorang putri. Ayo. Ya udah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pengawal, kalau ayah saya nanyain, bilang saya mau pergi acara bukber anak yatim. Sekalian mau lihat kondisi rakyat. Jangan bilang kalau saya mau kelabing ke kota. Pangeran, bentar lagi kan buka puasa. Emang udah pada buka tuh diskotik? Kamu lupa ya saya pangeran? Saya bisa buka kapan aja tuh diskotiknya. Cu, minta kuotanya. Minta nasinya, Cu, belum makan. Buat buka puasa. Harusnya kamu tuh kerja. Enak aja kamu minta-minta kerja dong. Emangnya saya panti sosial? Lu tega banget sama kakek-kakek. Lu siapa sih? Kakek gua bukan, saudara gua bukan. Kamu bukan orang penting ya. Pergi sana. Lu kagak inget apa ya? Sama adik lu Cidapa? Enggak. Dia sudah nggak kuanggap sebagai saudaraku. Ngapain bersaudara sama belut? Julid banget lu, Yet, sebagai kakak. Adik sendiri aja dilupain. Ah, aku nggak peduli. Biarin dia jadi belut. Nggak ada saingan aku buat menguasai kerajaan ini. Lu mau tau kagak? Adek lu tuh ayah kutuk jadi belut karena kelakuannya sama kayak lu. Biarin. Namanya juga antagonis, ya harus sombong dong. Oh, baik kalau begitu. Aku akan mengutuk menjadi belut.